Laayyote aana illachishshino odoo gobbaanni fulleemmo wote keeru baalunkurira aleenni balaxote bayicho uyinanni hajo ikkasinni assinoonni mittimmate sharronni afantino qeelle sufisiisate xaano halamme loosa hasiissannota Sidaamu qoqqowi pirezidaante kalaa Desti Ledamohu xawisi. Pirezidaantichu tenne xawisinohu keeru ministere Sidaamu qoqqowi mootimma keerunna ga'labbote biiro ledo halamatenni gobboomu deerrinni keeru hajo aana amaalamate qixxeessitino battalaraati. Waayyiso Hayiluhu qixxeessino odoo Yooseef Allaarohu shiqishanno. Amaalete battalara Federaalete qoqqowubbate, Addis Ababunna Dirredawu quchumma lendanna hajo la'annonsa bissa leeltinowa hasaawa Sawuzi Istaare Hotelera harinsoonni. Battalano Sidaamu Dagoomu Qoqqowi Mootimma Pirezidaante Kalaa Desti Ledamohu hasaawunni faninnoha ikkanna, Pirezidaantichu hasaawisinni gobba diigate ka'inno diinna diinge mittimmankenni hee'ne assinanni hee'noommo keeru amaalete battala ikkase hagiirsiissannote yee, aancheno konne keere sufisiisate halamme loosa agartannonke yino. Kunni ka'a assinanni sharro keere keeraatu alba qole sufate, Itophiyu keere agarsiisate, keere agarsiissanno wolqa dagate ledo halamatenni albillichono kaajjado qaafo adhate, daganke keeru e'e keeru fultanno gede, ga'labbose agaranteenna, keerise hawaqisameenna assi'nayire loosi'nayire mitte huluullo nookkiha loosi'nanni gede, lophote doogo iima alba hinge dondanni gede Konne assate xaa geya loonsoyi loosi leellishino gumi jawaachishaha ikkino daafira aanteteno kunni aleenni biiffinonna injitino gobba heedheennanke jawaante ha'neemmo taote ammanooshshenkeeti. Keere agarsiisate hajora dagate qeechi badhete miqicho ikkasino coyi'rino. Keere keeraatu alba qole sufate dagate qeechi lowo geeshsha badhete miqichooti. Keerenna ga'labbo agarsiisate daga qoteho uurrituha ikkiro busha assawu maaxamawo dargi, maaxame tee'lawo dargi dihee'rawo. Konne ikkino daafira ayirrado Tophiyu daga hattono ayirrado qoqqowinke teessaano ga'labbo'ne agadhe, ga'labbo'ne ga'labbo agartawo daga bissaa ledo halantine alba higge sufantawo gede asse, ga'labbo agarantu gedenso heedhawo keeraanchimma giddo Noo'ne kaayyo gudissine latishshaho horoonsidhe. Kunni ka'a Itophiyu gobba kay harancho yanna giddo buximate fultaata ikkitinota, fulano dandiisaonke doogo iima hee'noommota leellishawo malaati no. Federaalete Keeru Ministerera Federaalizimetenna Kipho Hunate Gashshooti Handaari Sooreessi Minister Deetu Dokter Siyyum Mesfinihu, Keeru Ministere lallawunni uurritinota ikkase xawise, loonsanni loosino gobboomu summeenya kalaqatenna kipho hunate loonsanniha ikkasi xawisino. ብሔራዊ መግባባት እንዲፈጠርና ህብረ ብሔራዊ አንድነት እንዲጠናከር መስራት የፌዴራል ስርዓቱ እንዲጎለብትና Gobboomu summeenyi kalaqamanno gede kaajjishatenna kipho kalaqantannoikki gede balaxe gargarate looso loosatenna kalaqanturo kayinni summeenya kalaqate looso loosate uurritino ministereeti. Tini amaalamate battalano loosamino looso keenatenna albillitte mittimmanke kaajjishe sufisiisateeti. Keeru ministerra gobboomu summeenyi minister Deeti kalaa Taayye Dandaihu coyi'ranni, keeru hajo baalankare amaddinota ikkasi xawisino. ለሌሎች ነገሮች ለመበልጸግ የሚያስፈልገው ብቻ ሳይሆን ሰላም በራሱ ብቻ ሰላም ውሎ ሰላም ማደር፣ ሰላም ተኝቶ ሰላም መነሳት በራሱ ሰላም በጣም አስፈላጊ እንደ አየርና እንደ ውሃ በራሱ አስፈላጊ ስለሆነ Keeru hajo wolu coyinni duroo'mate calla hasiissannota ikkituikkinni keeru umisi keere hose keerunni galate lowo geeshsha hasiisanno. Fooliineemmo ayyarenna horonsi'neemmo wayi gede lowohunni hasiisannonkeho. Konne hasiisannonke coye agadhate, seekke amaxxate, qara qara mixonkeranna hasi'neemmo hajora iilla dandiineemmohu keeru hee'rirooti. Keere seekkine qorombe amadanna agadha hasiissanno. Rosa hasi'nummoro ronseemmohu, loonse lophatenna duroo'mate dandiineemmohu, gobba ge'inota ikkate keeru hasiisannonke. ዋና ዋና ጉዳዮች ሊሳኩ የሚችሉት ሰላም ሲኖርና ሲረጋገጥ ብቻ ነው። Hasaawu battala beeqqitinori Sidaamu gobbate geerri keeru wo'munkurira hasiisannoha ikkasinni keere agarsiisate hajo la'annonsa bissa ledo ikkite loossannota coyidhino. Keeru gedee xagichi dino. Keeru hee'reennaati xa wolewa la'neemmona ikkaa noorichi Konne kayi ninke salaamete hee'neemmo wote mageeshshaati cinqate heedhawo keeru hayiletenni hasiisaankeho xaano keereho salaamete keeru daanno gede Hashsha barra Magano huucci'nanni keereho wole keeru hooggiyo gobbarano keeru dirraa gede ninkeno hatto gede guluphine Magano huuccinanni ofolline budeho halaalunni ofolline Magano huucca hasiissaate. Ninke deerrinni kuni xa ga'labbo ninke deerri kalaqqannori danchumma kalaqqanno, mittimma kalaqqanno, limaate kalaqqanno. Salaame hooggeenna koye wona ikkewori cancameenna ikkewori qarru hee'reemmeha ikkeemmero hee'ne dianfayi, waa ange dianfayi, sagale inte dianfayi, uddidhe qodhite diafatto. Salaame heedhannanni gobbate salaame heedhannanni barakatu daanno, dhibbu ba''anno, kaittorira salaame ikkitaahe, kaittorira danchumma lexxitaa hadhaahe. Koye akkawaawete noo geerchino danchare anera kulanni geerchoho kulanna dancha lophonna limaate mittimma rinseemmo loosooti loonseemmohu. Wodiidi Galchimi Itophiyi hunda Galchimi Oomo Zoone daga qotira uurratenni dagittete xaadooshshe kaajjishatenninna dandaami bikkinni kaa'lo assinannita Sidaamu Qoqqowi Pirezidaante Kalaa Desti Ledamohu egensiisi. Pirezidaantichu Wodiidi Qoqqowi Itophiyi hunda Galchimi Oomo Zoone aliidi massagaanonna riqiwamaano borrosi mine haare hasaawisino. Takaane Tesfaye. Sidaamu qoqqowi pirezidaantichi kalaa Desti Ledamohu Wodiidi Galchimi Itophiyu daga qoqqowi Galchimi Oomo Zoone qaru gashshaanchinni massagantino gaamo borrosi mine haare hasaawisino. Galchimi Oomo Zoone riqiwamaano qaru gashshaanchi widoonni daggino kora xawissu yannara, Sidaamu qoqqowunni tantanamasinni hagiirraamma ikkansa, zoonensa giddo batinyu Sidaamu dagoomi hee'rannota, Investimentete loossara injiino qooxeessa ikkasi daganna dagate xaadooshshi jawaatinoha ikkanno gede daggine towattenke yitannota hattono Wodiidi Galchimi Itophiyu daga qoqqowi hunda haaru garinni tantanantino zoone ikkasenni loosonsa loosate anga ajjinonsatanna kaa'lo hasidhannota pirezidaantichaho xawissino. አሁን ያሉብንን እንደ አዲስ ሁነን ጎጆ ስንወጣ በነበረን አንድ ክልል ውስጥም ሁነን ስንኖር አንዳንዴ የተለየ ድጋፍ ከሚደረግባቸው አካባቢዎች አንዱ ነን። ይሄ ድጋፍ ደግሞ የተለየ ትልቁ ሚና ይወጣል ተብሎ የሚታሰበውም ሲዳማ በዞን በነበረበት ውስጥም ያደርግ የነበረው ነው እና ተለያይተን አዲስ ዞን አዲስ ክልል መስርተን ስናበቃ ወደፊት ራሳችን ችለን ከእናንተ ጋር ቅድም ባነሷቸው በርካታ ጉዳዮች ተቀናጅተን የምንሰራው እንዳለ ሆኖ አሁንም ቢሆን ከጎናችን እንዳትጠፉ ከጎናችን እንዳትለዩን መታችሁም እንድትጎበኙን አይዟችሁም እንድትሉን እሳቤ ስላለን ይህን ሀሳብ ለእናንተ አንስተን እንደዚህ ወደፊት የጋራ እቅዶችን ማቀደን አብረን መስራት የምንችልበት ሁኔታ ለመፍጠር አስበን ነው ወደ እናንተ የመጣ ነው። Galchimi Oomo Zoonera afamanno mittu olliira qara murricha ikkino riqiwamaanchi isi widoonni, tenne yannara zoonete giddo nooti Sidaami dagoomi kiiro lexxitanni dagginota coyi'rino. Ane anganni hee'ranno manni shoolu xaawira hee'ranno, isino Sidaamaho. Mittu xaawi giddo sasu xibbinna lamalawo hee'ranno, mittu xaawi giddo xibbunna lamunna layina ontu hee'ranno, sayikkihura mittunna tonaa lamalu hee'ranno, shoolkihura lamu xibbii hee'ranno, xaphoomunni settu xibbinna ontayina lamu manni abbaaworru callu hee'ranno. Woxxaatesi kiirrikki, galtensa kiirrikki, ooso kawichinni massinoommoti shiimmaadda ooso lophite, hojja fulte, seenne adhite ilate anna ikkitinore kiirrikkinni kawichinni mangiste sokkeenna lamunna sasu darajinni fulino manni na togo yeemmo wote kunni manni giddo shoolunku xaawira lamala beetekiristaane no, mittu masgiidi hee'ranna, timirtete mini lamu hee'ranna kuyi garinni Maganu worino garinni hee'neemmo. Ninkeno towaattinankera mannansaati yinannanke towaanyonna guwinyite assitinankera halchineemmo. Sidaamu qoqqowi pirezidaantichi kalaa Desti Ledamohu balaxxine Sidaama doodhitine daa'nenni hawalle keerunni daggini yiihu gedensaanni Sidaamunna Wodiidi qoqqowi baxxitu yannara badooshshinke tantanotenni calla ikkeenna dagittete xaadooshshi kayinni kaajje sufanno gede assinoonnita buuxisino. Gobbanke Itophiyu wo'munkura ikkadote yino pirezidaantichi, mimmitu ledo kaa'lamate budino kaajje sufa noosita xawisino. Daganna dagate xaadooshshe kaajjishe sufisatenna dandaami bikkinni hasaambe irko assate wo'naallannitano coyi'rino. ዋናው ነገር ጥያቄው ተቀባይነት ማግኘቱ ነው። ጥያቄው ተቀባይነት ካገኘ አፈጻጸሙ ላይ ጉዳዩ ከሚመለከታቸው አካላት መምከር ይጠይቃል። እሱን አድርገን በጣም ባልዘገየ ጊዜ ምላሽ እንሰጣለን ብቻ አይደለም፣ መተን እናያቸዋለን። መጥተን እናያቸዋለን። ግንኙነታችን ተጠናክሮ እንደሚቀጥል እንደዚሁ አልጠራጠርም። እኛ ወደ እናንተ መምጣት ከቻልን እናንተ ይሄ አካባቢ ሲዳማ ክልል ቤታችን ነው ብላችሁ ማሰብና በፈለጋችሁ ጊዜ መምጣት መኖር ለሚፈልግ መኖር አርፎ ጉዳዩን ፈጽሞ መመለስ ለሚፈልግ በቃ ቤቴ ነው ብሎ የሚመላለሰው አይነት መሆን ከቻለ ከዚህ የሚበልጥ ነገር የለም። Galchimi Oomo zoonera noota latishshu injono mittimmatenni horonsi'rate heddannotanna zoonete dagara jawu ayirrinyi noositano pirezidaantichu buuxisino. ለኢትዮጵያ እድገት ለትንሳኤ መነሻ ሊሆን የሚችል እምቅ ሀብት ያለበት አካባቢ ስለሆነ ወደፊት እኛም እዛ አካባቢ ያለውንም ተጋርተን እንዴት ልንጠቀም እንደምንችል ጭምር አይናችንን እንድንጥልበት ያደረገን ስለሆነ እዛ ያለው ሕዝብ አጠቃላይም ጠንካራ እንደሆነ ገብቶናል። የበለጠ ደግሞ እዛ መጥተን ህዝብ ለህዝብ ትስስሩን ስናጠናክር አብሮነታችንን የበለጠ የምናጠናክር፣ ግንዛቤያችንን የበለጠ የምናሰፋ፣ ትስስሩንም እንደዚሁ መረዳዳትና መደጋገፉም የበለጠ ተጠናክሮ እንዲቀጥል የምናደርግ ነው የሚሆነውና Qoqqowu jireenya buuxisiisate guficho ikkitanno hajubba aana baxxino illachinni keenne suwishshu raga amadisiisate loonsannita Sidaamu qoqqowi jireenyu paarte borro mini sooreessi kalaa Abrahaam Marshallohu xawisi. Sooreessu qoqqowu deerri albisa massagaano keenate battala laise uyino xawishshinni sai sasu diri giddo soorrote harinsho giddo haammata woyyimma noohano ikkirono foonqeno noota xawise kuri danchu gashshooti miinjunna wolootta foonqubba ikkitannore battalatenni keenne suwisate loonsannita xawisino. Hasi'noonni illachi jireenyaho, dagate qansootu qansootaho hasiisanno coyi wo'manno gede loosate. Hakku yaa mayyaate? Danchu gashshooti qarra tirate, dimokiraase abbate, latishsha garunni abbate, latishshaho guficho ikkitaati mooru, bainchu ikkito kuriuu gargare hoolate, garunni soqqamate. Tenne widoonni sai sasu diri giddo tini massago tenne tenne paarte massagoyi maati dayirisi, maati laanfe, xeonkeri maati yaannore aliidi massagaanoyi kayinse eela dagate geeshsha miillate geeshsha hasaawaati assinannihu. Aantetenni jireenyu wido qolle massangare wonanku jireenyaho yaa mayyaate yaannoha kayinseemmo wote na jireenya gufissara dandiitanno hedubba maati yaannoha badde affe konne qarra tira dandiitaati paartetenna mootimmate daga dagate beeqqonni. Ripoorterichinke Deliil Qaasimihu odoo garinni, hedote babbadooshshi, moorunna garete babbadooshshi mittimma diiggannota kulino sooreessi, kuri hajubba tittirshunni fixxine taashshinannita buuxisino. Jironke shiima hatti garunni latishshu aana calla hossanno gede assa hasiissanno. Tenne widoonni noo xe'ne seekkine keenne bada hasiissanno yaannooti nooti. Mittu mittu mooraanchimmate aana sharro assinanni sharrooti, mittu hedote aana. Hedote lawishshaho mannu wo'munku taalo roduuwimmate taalleenyuyi mitto ikkinummoro Sidaami giddo dangeemmo woyte Sidaami giddo mannu wo'munku taaloho babadooshshu nookkiha mitte hedonni mittowa hinge yoo yinummorooti ha'nummorooti. Togo yaa paartete babbadooshshi dihee'ranno yaa dikkino. Togo yaa hedo baxxitinoti diheedhanno yaa dikkitino. Hasaambe tirranni alba hinge ha'ra dandiinummoro babbadooshshu bairo albaange ha'ra dandiinanni. Konne kayinni Biltsiginnu mittimmatenna hedote mittimmanni manna baala taalo asse zeegu qansicho taalleenya ee massagara hasi'ranno. Ayirradda daa''ataanonke Sidaamu Televizhiinenni barru odoo harunsitinita labbanno. Gattino Sidaamu Televizhiine qixxaawubba ledo dancha keeshsha ikko'ne. Keerunni.